Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Youthall ekibine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir katılım gözüküyor. Daha şu anda 400 kişide gözüküyoruz. Bugün biz size Gizil olarak endüstriyel mühendislik ve tarih sektörünü anlatacağız. Eminim ben birçoğunuz için aslında yani çok bilgi sahibi olmadığınız bir sektör olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü sektörünüz bu anlamda çok aktif bir sektör değil ama aslında anlatacak çok şeyimiz var. Size bugün hem Gizil'i hem de sektörümüzde mühendisliği ve dijitalle birlikte aslında mühendisliğin nasıl bir katkı sağladığını bahsedeceğiz. Öncelikle ben kendimden bahsederek başlamak istiyorum. İsmim Esma Gulten, 1982 Tekirdağ doğumluyum. Orada yaşadım, orada büyüdüm. 2000 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü gerçekten isteyerek kazandıktan sonra endüstri mühendisliğine başladım. Bir süre sonra diğer disiplinlerin aslında endüstri mühendisliğini light mühendisler olarak gördüğünü tecrübe ettikten sonra bir bölüm daha okuyayım. Hiç olmazsa tam bir mühendis olayım diye düşünüp çift anadal programıyla makine mühendisliğine başladım. Dolayısıyla 2005 yılında endüstri mühendisliğine, 2006 yılında da makine mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra da şu anda da var aslında örnekleri. Genç Yetenek İşe Alım Programlarında o dönemde Sabancı Holding'in düzenlemiş olduğu bu işe alım programı ile birlikte Sabancı Holding'de İnsan Kaynakları Departmanı'nda başladım. İnsan kaynaklarında aslında yaklaşık bir yıllık bir geçmişten sonra, bir yıllık bir deneyim sonrasında yapmak istediğim şeyin aslında strateji, iş geliştirme olduğuna karar verip uluslararası bir şirkette çalışmak istediğime karar verip Siemens'te tam olarak da bu fonksiyonda göreve başladım. Burada Siemens'te yaklaşık 5-6 yıl kadar gerek strateji, gerek iş geliştirme ve finans ve muhasebe dışındaki birçok bölümde tecrübe edinme fırsatım oldu ki bu sonrasında Gizil'de şu anda girişimimizde çok kurumsallaşması anlamında çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla zaman böyle geçerken 2012 yılında biz ortağımla birlikte Ali Utku Bey, sahneleri çok sevmediği için şu anda kendisi yanımızda değil ama Ali Utku Bey ile birlikte o dönemde o da TÜPRAŞ'ta Genç Yetenek İşe Alım Programı ile başlamıştı. Birlikte bu şekilde yola çıktık. Bir şey yapmak istiyorduk. Biz içimizdeki Gizil enerjiyi aslında keşfetmek üzere yola çıktık. Dolayısıyla şirketimizin ismini de Gizil Enerji olarak koyduk. Yapmak istediğimiz şey tabii bildiğimiz şey o olduğu için o TÜPRAŞ'ta ben Siemens'te enerji sektörünü bildiğimiz için ve Türkiye'de buna ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz için her ikimiz de sanırım 4-5 farklı disiplin aslında branşta tecrübe sahibi olduğumuz için en iyi yapabileceğimiz şeyin bu olduğuna karar verip yola çıktık ve Gizil'de yapmak istediğim şey aslında Türkiye'de mühendislik üreten, yurt dışına sadece inşaat ya da yapım hizmetleri değil de mühendislik, katma değerli mühendislik hizmetleri satabilen bir şirket haline gelmek ve global bir marka olabilmekte. Bu şu anda aslında bölgemizde de çok yapılabilecek, hatta şu anda geldiğimiz euro ve dolar kurlarıyla çok yapmamız gereken bir konu. Bunu ilerleyen zamanlarda anlatırız. Dolayısıyla Gizil'deki hikayemiz böyle başladı. Engineering yani mühendislikle başladık. Daha sonrasında zaman içinde yanımıza yapım anlamda yani construction dediğimiz fazı da ekleyerek tam anlamıyla bir taahhüt şirketi haline geldik. Tabii bugün Muhammed Bey dijitalleşme bölüm yöneticimiz. O size daha detaylı aktaracak. Bir de bizi diğerlerinden aslında bizim sektörümüzdeki diğer oyunculardan farklı yaptığını düşündüğümüz dijitale önemli bir yatırım yaptık. Dolayısıyla nasıl söyleyebilirim? Mühendislik ve yapım alanında dijital hizmetler üreten bir şirket haline geldiğimizi söyleyebilirim. Gün itibariyle Gizil 2 kişi çıktığımız yolda 2012 yılında kurduk ama bizim şirkete gelmemiz ve işte ilk ticari faaliyetlerimiz aslında 2015 yılına tekabül ediyor. Bu 6 yıllık süre sonunda şu anda 300'ü aşkın kişiye bir şekilde istihdam sağlayan, güzel katma değerli hizmetler üreten bir şirket haline geldik. O yüzden çok gurur verici. Burada olmak, sizlerin aranızda olmak çok gurur verici. Ve ben bunun bir misyon olduğunu düşünüyorum. Belki haddim olmayarak da bu sektörümüzde böyle bir hareketin, böyle üniversitelerle olan ilişkilerin daha da geliştirilmesi, hatta bizim şu anda alanımızda enstrüman mühendisliği, borulama mühendisliği, ekipman mühendisliği ya da proses mühendisliği gibi
Yani benim en azından bildiğim kadarıyla böyle spesifik bölümlerimiz yok ama bizim çok ihtiyacımız var. Belki bir şeylere öncülük edip bu bölümlerin birazcık daha yaygınlaştırılması, sektörümüzün daha iyi anlatılması aslında bizim çok avantajımıza olur. Çünkü dün de bir paylaşımda bahsettim. Biz gerçekten bu söylediğim alanlarda personel bulmakta zorluk yaşıyoruz. Bir yandan da Türkiye'de işsizlik oranları malum ve eminim birçoğunuz da hani üniversiteden mezun olduktan sonra bunun endişesini taşıyorsunuzdur. Dolayısıyla aslında doğru bir platformda birleşebilirsek eminim sizin de bizim de dertlerimiz çözülecek. Gizil'in hikayesi böyle. Daha detaylı bugün konumuz dijital mühendislik olduğu için sol tarafımda Reza Bey, mühendislik adına aslında aramızda bulunuyor. Biz multidisipliner bir mühendislik şirketiyiz. Multidisipliner de şu, sanırım yani tekstil mühendisliği, gıda mühendisliği, yani olmayanları saysam daha kolay olur. Bunun gibi spesifik mühendislik dalları haricinde makine mühendisliği, geometrik mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği olmak üzere aslında birçok disiplini bir arada bulunduran bir şirketiz biz. Dolayısıyla katılımcıların eminim aranızda bu disiplinlerden çokça katılımcı vardır. Hepinizin soruları olursa memnuniyetle burada yanıtlamak isteriz. Reza Bey dediğim gibi mühendisliği anlatacak. Muhammed Bey de dijitalleşme bölümü yöneticimiz. O da dijital anlamda Gizil'in nasıl bir katma değer yarattığını, sadece bu arada lokalde değil yani Türkiye'de değil, aynı zamanda bölgemizde de önemli işlere imza attık. Gerek Avrupa bölgesinde gerekse Orta Doğu bölgesinde örnek projelerimizden bahsedecek. Dolayısıyla malum Endüstri 4.0 ile beraber dijital ikiz gibi kavramların konuşulduğu bu dönemde yaptığımız şeyin çok gerçekten bu zamana kadar ülkemizin bazı geride kaldığı alanları düşününce burada yenilikçi ve lider konuda olduğumuzu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eminim çok ilginizi çekecek. Dolayısıyla sözü daha fazla uzatmadan, eğer sorunuz olursa tabii ben zaten burada olacağım, yine konuşuyor olacağız ama sözü ben öncelikle Reza Bey'e veriyor olacağım. Sonrasında da Muhammed Bey dijital tarafta devam edecek. Böyle. Umarım keyifli bir sunum olur sizin için. Hey everybody, merhaba to everyone. My name is Reza Poursafa. Actually, as I say, the very quick introduction about myself, I was born in Tabriz almost 43 years ago. I was living there up to 5 years old, but after that moved to Tehran, and I've grew up in the Tehran. I have almost 20 years experience in the oil and gas business. From the consultancy up to the customer side. So I face with the many problems in this business, and actually today I've choose one of the most important subject about the interface between the different companies, and I wanted to emphasize on what kind of problem is there and how we can solve it with the digitalization science. In very quick introduction, actually today I want to talk about the requirement. Requirement is the very simple simple definition but very complex understanding. So as the dictionary, the requirement is a simple things is that compulsory or necessary condition, and sometimes most of the people are forgetting about these simple things. As very quick and the very funny presentation, I cannot say the requirement is something look like the how you want something from someone and how it should be delivered to someone and something. So based on this cartoon, as you see, sometimes the customer is explaining the situation to the other party, as the contractor or consultant is a condition of he's requesting or explaining. But at the end, the project manager is understanding is something look like that. When this kind of the activity hand over to the programmers or analytical the person is doing something look like that. And when it goes to the engineering department or programmers, they are doing something look like that. But
sometimes in our industry we are not complaining about the situation. So we are asking the other parties to help us to understand the problem. So we are asking consultants to describe the situation, and at the end they are designing something fantasy regards of the situation. But at the end, the documentation of the requirement is very plain and there is no data. So, and the operation installed at the site is look like some simple rope and the tree. But when the cost comes to the company or consultant, we receive lots of the money which is not implanted in the site. But the supporting from the engineering and consultant is sometimes look like the empty tree is landing, something look like that. But when we go back the customer and asking what really you want about the requirement, is something look like that. As you see, when the simple request, we have some sort of the misunderstanding, as well as the lots of the definition which they are not true at the end. Based on the let's say product life cycle, we have facing with the different phases. First of that is the introduction of the production, which means the new product is coming to the office, to the the market, and the people are starting to use it. So in the first phase, which we call it let's say initial creation, or the project one, the product is producing. So some sort of the requirement is explained and actually extracted from the customer. When the product is introduced to the market, the second phase is which is the growing phase. The product is introduced to the market. Everybody is starting to use it, and the revolution or revision of the product is come to the mind. So even in these phases, the customer are requesting for some sort of the updating, as well as modification, or refining the product which has facing with the difficulties. This kind of the cycle, it could be repeat on the different version number 2, version number 3, something look like that. And it can reach to the climax. We call it the maturity of the product. So at the maturity stage, everybody knows about the product, but we need to develop it, and actually the intents of the people to use the product is going down. So the owner of the product is running the next projects or next kind of the definition, as well as the modification, improvement of the product to absorb more customers. But at the end, the people are not using, or the competitor is coming to the market, and the new product from the other company or other project is come to the market. So people are using less. And at the end, the product should be retired by the declining and retirement duration. Based on the static data that we are receiving from the PMI, or the Project Management Institute, in many cases the requirement is not understanding very carefully. Based on this chart, as we see, the second most important reason to failure of the project, as well as the product, is belong to inaccurate requirement gathering. That means we have some sort of, if I want to segregate the project to the green project as well as the brown project. Green means the brand new project. Brown is existing facility or interface infrastructures should be developed in second phase or third phase, something like that. So even we have some sort of the product, or we want to produce new product, we need to define the requirement. We need to collect the information. We need to gather them and interpolate them in real situation.
As you see, inaccurate requirement gathering is, cause of the 13% of, the project failure. And of course, this chart is not finishing by this reason, as we see on the, the third line and, fifth or sixth, line, other, factor which is mostly related to inaccurate, requirement collection will cause of the, the project failure. Totally, if I put, everything on together, is almost more than 50% of, the project failure or project quality deficiency is caused because we don't understand each other, Customer requesting something, the information is not available, the consultant receiving, the inaccurate data, customer or, contractor is receiving, the inaccurate calculation. So at the end, the product is not what, the customer is requesting. So as we see this kind of, the problem is the project or, program is very important to identify it in the front and in the middle of the project, and even, in the handover time. Within 20 years, I have seen many type of, the requirement collection techniques. At the 2000s, in the market, AutoCAD, for example, 12 is introduced to the market to digitalize, the drawings that before that is made with the hands, with the, the effort of the lots of the people, is computerized. But at that time, the programming and, planning wasn't, very mature. So lots of the engineers, has a difficulty to convert, the idea to, the digital form. Based on, the requirement management process, we have 5 steps, which I explained, in brief in the previous slides. The steps is including, the elicitation, analyzing, representation, validation, and, change control. Even in these 5 steps, we are working with the requirement. That means, what kind of the necessary action or request is, asking from customer and should be diverted or, converted to the, the language for the engineering as well as, the consultancy. At the elicitation stage, we are working with, the collect of the requirement and understanding correctly. So digital form of, the information and what we call it, data, transferring the data to the digital form help us to manipulate the information in front and collect it as much as possible, the data. At the analyzing stage, we can use, this kind of the, raw materials, raw information to participate and, in the, requirement management. So within this stage, mainly we are prioritizing, the requirement from the, the top to down, so we can work later on, the top requirements, not only, the least information or least, the value of the requirement. In the third, stage, this kind of, the understanding should be communicate with the customer to showing, or, to make, the valid approval from, the customer to see what is, our understanding. Is it correct or not? So in this stage, normally we use different kind of, the validation tools, look like, the prototype, representation. So at the end, the customer can understand the engineering or, the requirement collection, requirement understanding is in the rail or it is, derailed. Next step is, the validation, which is normally parallel with, the presentation with the customer. So it's easy to understand all parties, the customer, consultant, contractor, everybody is understanding on the same page. And with some sort of, the control strategy that we call, change control, we can control any kind of, the upgrading or deletion or, improving of the data. So as you see, many kind of, the requirement stage, understanding, let's say analyzing and,
Approval is base foundation of the engineering work as well as the project understanding. So as my talk as my presentation, you can understand the requirement is the key point of the success in many cases. So if you don't understand requirement, the project even the normal life could be a failure if you cannot manipulate it in the correct manner. That's it. So I'm passing the floor to the Muhammed Bey, our the digitalization manager, to showing the Gizil capability about the how understanding the requirement in the existing plant or even for the for greenfield projects. Teşekkürler. Thank you very much. Muhammed, sen girmeden önce belki ben şimdi soruları da bir taraftan görüyorum. Zamanda olduğu için şöyle bir açıklama yapabilirim arkadaşlar. Şimdi Reza Bey aslında bir mühendislik projesinin, biz proje bazlı çalışan bir firmayız ve dolayısıyla bir mühendislik, ki bu bence konu ne olursa olsun proje yönetim biçimini anlattı ve ihtiyacı anlamanın, bir mühendislik projesinde de ihtiyacı anlamanın ve bazı kritik adımları yapmadan hareket etmenin sonuçlarından bahsetti. Bu böyle ama ben belki şeye atlamış olabilirim. Yani Gizil'in faaliyet gösterdiği sektörlerde ve ne tarz projeleri hayata geçirdiğini, bir onu katkı yapmak istiyorum Muhammed'e sözü vermeden önce. Az önce söylediğim gibi burası multidisipliner bir mühendislik şirketi. En azından 3 bölümümüzden bir tanesi mühendislik. Yaklaşık da 65 kişilik bir mühendislik kadrosundan bahsediyoruz az önce saydığım birimlerde. Biz endüstriyel tesislere hizmet veriyoruz arkadaşlar. Tabii orijinimiz biraz daha petrol ve gaz olduğu için başlangıç noktamız orası. Ülkemizde nasıl Tüpraş, Petkim gibi rafineri ve petrokimya testleriyle birlikte aslında içinde kimya, gübre gibi diğer proses endüstrilerinin de olduğu ama bununla yetinmeyip işte demir ve çelik sektöründe çalışan ya da depolama yapan tank çiftliklerine yönelik hizmet veriyoruz. Dolayısıyla müşterilerimiz onlar. Endüstriyel tesisler. Bu endüstriyel tesislerin sonuçta rekabetçi bir şekilde hayatlarına devam edebilmesi için her gün tesislerinde bir şeyler yapıyor olmaları lazım. Şunu demek istiyorum, birçoğu zaten eski tesisler. Günü yakalayıp da global pazarda rekabetçi olmaya devam edebilmeleri için teknolojilerini geliştirmeleri gerekiyor. Birinci sebep bu olabilir. Yani bir projenin neden bir projeye, neden bir yatırıma ihtiyaç duyulduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ya da çok iyi satış yapıyordur, kapasitesini arttırmak istiyordur. Şimdi bu her iki projede de bir tanesi, yani İngilizce tabir edeceğim ama kavram böyle. Sıfırdan yapıyorsa Greenfield, az önce aslında Reza Bey sunumunda bahsetti. Brownfield dediğimizde mevcut bir tesisteki modernizasyon işleri de kapasite artış yatırımları olabilir. Her ne olursa olsun biz şöyle başlıyoruz aslında. Bizim sektörümüz de EPC olarak tabir ediliyor. Bunun sebebi şu: Engineering, Procurement ve Construction. Bu bizim sektörümüzde bir yatırım projesinin, CAPEX ya da OPEX projesinin hayata geçebilmesinin 3 ana adımı. Her ne yapıyorsanız yapın, engineering'le başlamanız gerekiyor. Sonra engineering'de belirlediğiniz projeler doğrultusunda P aşamasında, yani procurement dediğimiz aşamada bu gerekli ürünleri, malzemeleri temin etmeniz gerekiyor üreticilerinden. Sonra malzemeler sahaya geldikten sonra da C aşamasında, yani construction dediğimiz aşamada da bunları Lego'nun parçaları gibi bir araya getirip montajını yaptıktan sonra en son test ve devre almayla birlikte tesisin çalışır duruma gelmesini sağlıyorsunuz. Şimdi daha iyiye dönelim. Bugünkü konumuz iyi olduğu için, yani mühendislik olduğu için. Mühendislikte de şöyle bir üniteden bahsediyorsak ya da az önce söylediğim bir tank çiftliği yatırımından bahsediyorsak bunun mutlaka bir mekanik kapsamı var. Orada makine mühendisleri devreye giriyor. Birçoğu proses endüstrisinden bahsettiğimiz için mutlaka borular olacak ve kimi zaman makarna gibi boruların olduğu kompleks tesisleri konuşuyor oluyoruz. Burada borulama mühendisliği, ki bu bizim üniversitelerimizde borulama mühendisliği diye bir alan yok. Makine mühendisliğinde hani benim zamanımda en azından öyleydi. Otomotiv, HVAC gibi bazı standart bildiğimiz alanlar var. Halbuki borulama mühendisliği, ben de aslında sektörün içine girdikten sonra öğrendim. Başlı başına bir bölüm gibi. Dolayısıyla makine mühendisleri burada, yani bizim şirketimizde ya da bizim sektörümüzde
Ekipman mühendisi de yapabilir. Bir tankın mesela tasarımını yapmak da bir alan olabilir sizin için. Ya da az önce bahsettiğim gibi borulama mühendisliği tarafında da stres analizlerinin yapılması, boru güzergahlarının belirlenmesi, yani borulama ile ilgili her şeyin, supportlamanın yapılması gibi faaliyetlerde çalışıyor olabilirsiniz. Prosesten bahsettiğimiz için kimya mühendisliği olmazsa olmaz bizim endüstrimizde. Onlar da prosesin değişkenlerini belirleyen, oradaki projeleri hayata geçiren arkadaşlarımız oluyor. Tabii inşaat işin en temellerinden bir tanesi. Sonuçta bunun depreme dayanıklı bir yapı olmasını sağlayan bir branş. Aynı zamanda sistemin güvenilir olarak çalışmasını sağlayacak, kullanılacak çeliklerin özelliklerini, projelerini çıkartacak departman inşaat mühendisliği. Ve geliyoruz sarmadığım diğer geometrik mühendisliği. Eğer zaten şimdi Muhammed Bey'e söz verdiğiniz dijitalden bahsederken biz sıfır bir proje değil ama mevcut bir projenin içinde çalışıyorsak, zaten böyle hani bir tesis var ve onun içinde bir şey yapmaya çalışıyorsak lazer taramayla başlayan bir geometrik mühendisliği alanı var. Dolayısıyla çok disipliner bir yapıdan bahsediyoruz. Bizim dolayısıyla Gizil, az önceki sorularınızın aslında birçoğuna da yanıt olacak. Bu az önce saydığım I'de, P'de ve C'de görev alan müşterimizin tercihine göre, müşterimiz derse ki sadece mühendisliği yaptırmak istiyorum derse biz o zaman engineering departmanımız devreye giriyor. Onun için bir müşteri olmuş oluyor. Bazen de müşterimizin tercihi şuna göre değişebilir. Onun için ayırabileceği bir satın alma ekibi ya da montaj ekibi yoksa şey de diyebilir. Hayır, ben bunu EPC olarak istiyorum. Yani bana çalışır vaziyette teslim et derse de o zaman taahhüt bölümümüz devreye girer ki yine mühendislik departmanımızla birlikte az önce söylediğim bu adımları yerine getirir. Dolayısıyla bir araya girip bunu anlatmak istedim. Şimdi Muhammed Bey de özellikle brownfield dediğimiz bu mevcut tesis yatırımlarında dijitalden nasıl faydalandığımızı, hatta nasıl geliştirdiğimiz, bunu ayrı bir ürün haline getirdiğimizi ve teknolojiyi mühendisliğe nasıl entegre ettiğimizden bahsedecek. Eminim orası da sizin için çok ilginç olacak. Esma Hanım, çok teşekkürler açıklama için. Ben de sunuma geçmeden önce kısaca bir kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Muhammed Madak, geomatik mühendisiyim. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde lisans öğrenimimi tamamladım. Şu anda da Gebze Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans görmekteyim. Dijitalleşme yöneticisi olarak çalışıyorum Gizil'de. Sunumdan önce yine kısaca dijitalleşme birimi olarak neler yaptığımızı açıklamak gerekirse bunu ikiye böldüğümüzde aslında verdiğimiz hizmeti bir tarafta reality capture dediğimiz fotogrametri, lazer tarama, LIDAR olarak da biliniyor piyasada. Ve buna benzer yüksek çözünürlükte konumsal veri sağlayan uygulamalarla çalışıyoruz. Ve buradan elde ettiğimiz veriyle de akıllı modelleme dediğimiz tesislerin veya ortamların dijital ikizini oluşturmak için kullandığımız yöntemleri uyguluyoruz. Diğer ikinci tarafta ise yazılım geliştirme ekibimiz var. Çeşitli yazılım geliştirme uygulamalarıyla devam ediyoruz. Onlardan da bahsedeceğim sunumda. Şimdi sunumu görüyorsunuz. Virtual Plant 4.0, 4.0 diye bir bizim çözümümüz var aslında müşterilerimize sunduğumuz. Bu paketin içerisinde müşterimizin olgunluk seviyesine göre tamamını da sunabiliyoruz müşterimize. Belli aşamalardan da devam edebiliyoruz. Ama müşterimize bu ürünü adapte ettiğimizde aslında ekranda görmüş olduğunuz dijital ikiz verisini elde etmiş oluyor müşterimiz. Bu dijital ikiz verisi de müşterimize neler sağlıyor? İş güvenliği kısmından konuşacak olursak sanal bulunma, uzak konferans ya da operatörlerin eğitiminde kullanabileceği teknik eğitim platformlarına sahip oluyor. Pilotların tıpkı simülasyonlarda eğitildiği gibi. Bunun yanında canlı sensör verilerini eğer entegre etmemizi isterse müşterimiz, ki bu neredeyse son aşamalara gelmiş olduğunu gösteriyor, artık yaşayan bir dijital ikiz elde etmiş oluyor aslında. Dijital ikizi açtığında tesisinin anlık durumunu tüm sensörlerden gelen verilerle anlık oradaki koşulları takip edebilir hale geliyor. Bu da çeşitli senaryoları bu veri üzerinde koşturarak test etmesine ya da felaket senaryolarını simüle etmesine olanak sağlıyor. Peki bu veriyi nasıl oluşturuyoruz? Şimdi isterseniz bu yol haritasından devam ederek üzerinden geçeyim ben kısaca. Gördüğünüz gibi bununla ilgili bir yol haritamız var bizim sunmuş olduğumuz. Bu yol haritası biraz önce de bahsettiğim gibi reality capture ile başlıyor. Çünkü sahadan önce bir veriyi almamız lazım. Birazdan bununla ilgili detayları da vereceğim. Ardından bu veriyi aldık. Modelleme aşaması devreye giriyor.
resimde gördüğünüz modeli de ürettikten sonra bizim artık bu model üzerinden yazılım geliştirmeyle, aslında oyun geliştirme teknikleriyle etkileşimli sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik ya da sanal ortamda farklı lokasyonlardaki insanların bir araya gelebildiği çoklu sanal konferans modülleri ya da işin sonunda IoT ile de bunu entegre ederek IoT ve simülasyon modüllerinin geliştirilmesi olarak bahsedebiliriz bu yol haritasından. Şimdi isterseniz önce LIDAR tekniğinden, yani Reality Capture'ın sunmuş olduğu tekniklerden biri olan yersel lazer tarama tekniğinden bahsedelim. Neden yersel lazer taramadan bahsetmek istedim? Çünkü Esma Hanım ve Reza Bey'in de bahsettiği gibi bu tesisler çok karmaşık tesisler. Makarna gibi borulamaların olduğu, hatta yürümenin bile bazen zor olduğu kompleksitedeki alanlardan bahsediyoruz. Bu alanlarla ilgili yüksek çözünürlüklü bir konumsal veriye ihtiyacınız olduğunda aslında bütün parmaklar lazer tarama tekniğini gösteriyor. Çünkü çok hassas, çok kısa sürede çok yüksek çözünürlükte veri toplayabilen bir teknoloji. Şu anda da ekrandaki animasyonda gördüğünüzü umuyorum ben. Cihaz buna benzer bir metotla çalışıyor. 360 derece üzerindeki aynayla her tarafa dönüyor aslında cihazı koyduğunuz yerde. Bu gördüğünüz kırmızı çizgiler gönderdiği sinyaller. Bu sinyaller en temel mantıkla açıklayacak olursam cihazdan çıkan sinyal ortamdaki bir nesneye çarpıyor ve cihaza geri dönüyor. Ya iki farklı teknik var. Ya havada uçuş süresini hesaplayarak o nesnenin konumunu cihaza göre hesaplıyor ya da sinyalin tekrar cihaza döndüğündeki faz farkını hesaplayarak konumunu hesaplıyor. Sağ tarafta gördüğünüz veri ortaya çıkıyor bunu çalıştırdığımızda. Bu cihaz bir tripod üzerine oturtuluyor genelde. Tabii şu anda piyasada mobil, gezici şekilde çalışan versiyonları da var ama bugün size bundan bahsedeceğim. Kamera gibi bunu alanın kompleksitesine göre birçok farklı pozisyona kurarak o ortamdaki tüm nesnelerden veri toplamak amaçlıyoruz. Amacımız bu. Görmüş olduğunuz gibi sağda bu şekilde çalışıyoruz bu cihazlarla. Tüm güvenlik önlemlerini alarak, kişisel koruyucu ekipmanları giyerek, çünkü buralar çok riskli çalışma ortamları. Burada sahaya çıkıp çalışmak için bile neredeyse bir gününüzü ayırmanız lazım izinleri almak ve uygun koşulları sağlayabilmek için. Bu işlemi yaptıktan sonra görmüş olduğunuz veriler ortaya çıkıyor. Nokta bulutu verisini elde ettik. Tabii şu an fotoğrafta gördüğünüz veride sadece nokta bulutu yok. O nokta bulutunu kullanarak mühendislik ve tasarım aşamalarını tamamlayan multidisipliner ekibimizin bu nokta bulutuna yerleştirdiği diğer modelleri de görüyorsunuz. 3D design, 3 boyutlu tasarım verilerini de görüyorsunuz. Şimdi dijital mühendislikten bahsedecek olursak bunlardan değinmemiz lazım bunlara. Bunlar çok önemli. Nokta bulutunu da elde ettikten sonra bu veriyi kullanarak dijital ikiz üretiyoruz. Yol haritasında bahsettiğim gibi şimdi bir sonraki aşamaya geçtik artık. 3 boyutlu akıllı modelleme. Bu akıllı modellemenin iş akışından da kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle bir işi yaparken akıllı modelleme üreteceksek, akıllı model üreteceksek müşterinin ihtiyaçlarına göre, projenin ihtiyaçlarına göre, ekonomik yeterliliğine göre projenin aslında optimum yazılımı seçmek lazım. Burada piyasada temel anlamda 3 farklı oyuncu var. Aveva, Autodesk ve Hexagon'un çözümleri var. Bunlardan bir tanesini öncelikle seçmek gerekiyor. Tabii akıllı model diyoruz. Yalnızca bu 3D solid, yani katı bir model değil. Bunun altında bir meta veri de var, bir veri tabanı da var. Dolayısıyla modelde görünen nesnelerin her birinden siz veri de alabiliyorsunuz artık. Bu veriyi alabilmek için çeşitli dokümanlar kullanarak modelleme çalışmanızı yapmanız lazım. Bu da tesislere göre değişir ama PNID, datasheet veya oradaki herhangi bir nesne, artık neyse, boru, ekipman, tank, bu nesneyi tanımlayan dokümanlar aslında. Bunları işliyoruz bu modeli. Proje oluşturuluyor. Disiplin bazlı modelleme çalışmaları başlıyor. En sonunda da kontrol aşaması var. Şu anda ekranda modelleme aşamasının nasıl yapıldığını gösteren bir görsel var daha iyi anlamanız için. Şu renkli olarak gördüğünüz kırmızı, yeşil, spektrum renklerle gördüğünüz veri nokta bulutu verisi. Sağdan taramışız. Gördüğünüz gibi flanşların, boltları, oradaki civataları bile görebiliyorsunuz. O kadar detaylı bir veri. Modelleme uzmanımız boru çekiyor şu anda. Kursörü de görürsünüz ekranda. Boruyu nokta bulutunun tam üzerinden hassas bir şekilde geçiriyor. Oraya vanaları, enstrümanları, flanşları koyarak modellemeye devam ediyor aslında. İşlem bittikten sonra ortaya çıkan veri bu. Görsel anlamda çok zengin. Hatta render almanıza bile olanak sağlıyor. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi bu yalnızca bir görsel veri değil. Altında çok ciddi bir database var. Burada aslında daha net görürsünüz.
Bütün binalar, mobil olmayan bütün nesneler, ağaçlar bile burada modellenmiş. Topografik yapı, zemin, yollar, her şeyi görebilirsiniz bu veri içerisinde. Bu da gerçek sahadan çekilmiş bir fotoğrafın, lazer tarama esnasında çekilmiş bir fotoğrafın nasıl 3D modele, 3 boyutlu akıllı modele döndükten sonra nasıl göründüğünü görebileceğiniz bir animasyon. Fotoğrafta görebileceğiniz bütün detayları modelde de görebiliyorsunuz işlem bittiğinde. Çok hızlı sanal gerçeklikten de bahsetmek istiyorum. Şimdi taradık, reality capture aşamasında nokta bulutunu ürettik. Multidisipliner olarak herkes kendi ilgili olduğu alanı çalışarak modelledi. Altına veri girişini yaptık. Akıllı bir veri var elimizde. Akıllı bir 3 boyutlu model var elimizde. Artık bunu yazılım geliştirme ekibimizle birlikte, ekibimizin yardımıyla sanal gerçeklik uygulamaları da geliştirebiliriz bu veri üzerinden. Bunun için neler yapıyoruz? Bunu da iş akışından bahsedeyim kısaca. Öncelikle veriyi bu modelleme yazılımından Aveva, Hexagon ya da Autodesk artık hangisinde yaptıysanız buradan bir kere dışarı export etmemiz gerekiyor. Dışarı çıkarmamız gerekiyor. Bunu yaptığınız anda çeşitli problemlerle karşılaşacaksınız. Çünkü veri inanılmaz şekilde büyüyor. O yazılımın içerisinde belki 100 MB olan bir veri atıyorum. Dışarıya export ettiğinizde FBX ya da OBJ olarak gigabaytlara ulaşabiliyor. Durum böyle olunca büyük bir veriyle uğraşıyorsunuz ve çeşitli optimizasyonlar yapmanız gerekiyor. Tabii ki dışarıya çıkardığınızda altındaki meta veriyi de kaybediyorsunuz. Bunu da yeniden eşleştirmeniz gerekiyor. Yeniden ilişki kurmanız gerekiyor. Yazılım geliştirme, C#, C++, kullanmış olduğunuz oyun motoruna göre değişir. Bunları programlama dillerinden birini bilmeniz gerekiyor. Sahnelerin, arayüzlerin tasarımıyla devam ediyor bu süreç. Optimizasyondan bahsettim. Ekranda gördüğünüz fotoğrafta optimizasyonların nelere yaradığını aslında daha iyi anlayacaksınız. Soldaki görselde bir optimizasyon uygulanmış. Evet, beyaz çizgilerle gördüğünüz bir bakış açısı, field of view. Kullanıcının oyuna girdiğinde gördüğü kısım, başını çevirse başka yeri görecek ama anlık olarak durdurulmuş. Bu ekranın dışında kalan nesneler gizlenmiş gördüğünüz gibi, gösterilmiyor, renderlanmıyor. Bu işlemciyi ve ekran kartını biraz daha üzerindeki yükü çekmeye yarıyor. Ama sağdaki fotoğrafta occlusion culling dediğimiz diğer bir teknik daha uygulanmış. Kullanıcı bir açıyla bir ortama baktığında önünde bir nesne var. O nesne diğer nesneleri görmesini engelliyorsa, önüne bir duvar gibi bir set çekiyorsa sistem onu da hesaplayıp o nesnenin engellediği diğer nesneleri de gizliyor. Böylece teorik anlamda sonsuz boyuttaki bir ortamda bile gezebilirsiniz ama tabii ki bu zamanda farklı problemler ortaya çıkacak. Bu da optimizasyonlara bir örnekti. Burada nokta bulutunun bir oyun motoruna aktarılıp içerisinde third person modda, 3. şahıs modunda gezilmesini gösteren bir video. Tamamen çok basit anlamda hızlıca yapılabilecek bir örnek bu. Burada sanal gerçeklik tarafında gidip taranmış, modellenmiş akıllı olarak ve cihazların üzerindeki LCD panellerin bile gerçekçi olarak oyuna aktarılmasıyla oluşturulmuş bir sanal gerçeklik uygulaması. Bir örnek proje göstermek istiyorum size. Burası Türkiye'de bir rafineri, çok karmaşık bir alan. Bu bir EPC proje, Gizil'in aldığı. Şimdi bu projede mühendislik aşamasında Gizil yapacak, satın almayı yapacak, gidecek sahada inşaatı da yapacak. Yani tüm sorumluluk Gizil'de aslında. Sonrasında anahtarı müşteriye teslim edecek. Sistem artık hazır kullanmaya diye. Şimdi burası çok karmaşık bir alan, fotoğrafta gördüğünüz gibi. Gerçekten burada yürümek bile zor. İlk sahaya gittiğimde ben bunu yaşamıştım. Projenin amacı mor gördüğünüz ekipmanın orada en uygun bir yere yerleştirilmesi, turkuaz renkte gördüğünüz boruların da tesisteki mevcut sahada bulunan borularla entegre olması. Amaç bu. Şimdi bu kadar karmaşık bir alanda bu işi yapabilmeniz için oradan konumsal bir veriye ihtiyacınız var. Her gün sahaya gidip cetvelle, mezurayla veya çelik şerit metreyle ölçüm yapıp bu işi yapamazsınız. Mümkün değil bu. Bu yüzden gittik, orayı yüksek çözünürlüklü, renkli olarak taradık. Transparan gördüğünüz veri nokta bulutu. Ekibimize bu veriyi servis ettik içeride. Tüm disiplinlerimiz, mekanik, borulama, elektrik, enstrüman, inşaat, herkes bu veriyle ortak bir yapıda çalışarak, birbirlerini veriyi her gün kontrol ederek, çakışma analizleri yapılarak bu çalışma yapıldı ve günün sonunda sıfır çakışmayla, minimum hatayla bu çalışma gerçekten bitti. Bunu iyi bir örnek olarak gösterebiliriz ve bunu başarıyla teslim etmiş olduk. Bir örnek daha vermek istiyorum. Burası yine bir rafineri, eski bir depolama tankı, çok büyük. Bu depolama tankındaki deformasyonu
görmek istiyor. 1960'lı 70'li yıllarda yapılmış bir depolama tankı müşterimiz. Bunun için lazer tarama verisi aslında birebir bunu ölçebilmek için. Görmüş olduğunuz veri bir nokta bulutu. Çok renkli bir fotoğraf gibi görünüyor ama burası milyarlarca, yaklaşık 6,5 milyar noktadan bu tankın tasvir edilmiş hali. Ve hatası 1-2 milimetre civarında bir veri bu. Bu veriyi oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi tankın üzerindeki delikleri bile, su kanallarını bile görebiliyorsunuz. O kadar ciddi bir çözünürlükte veri. Bu veriyi oluşturduktan sonra bu veriyi üzerinden mesh oluşturarak, yani aslında üçgenleyerek bunu küçük küçük üçgenlerle bir katı model haline getirerek tüm detaylarıyla birlikte gördüğünüz gibi 6,5 milyar nokta var. Çözünürlük 2 milimetrenin altında, hata payı aynı şekilde. Bu veriyi oluşturuyoruz. Bu veriyi oluşturduktan sonra tankın olması gereken şekilden olan uzaklığı, yani şekilden olan mesafesel olarak kaçıklıklarını tespit edebiliyoruz buradan, bu veriyi oluşturduktan sonra. Ki gördüğünüz gibi bunu bir sıcaklık haritasıyla ortaya çıkardığımızda müşterimiz buradaki tüm deformasyonları milimetre hassasiyetinde görebilir hale geliyor. Bu da dijitalleşmenin aslında sunduğu çözümlerden yalnızca bir tanesi. Evet, burada benim sunumum da noktalanmış oldu. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın herkese.